Swkango jora khajak tongmani hai khe kaitham sanmungno twiwi sangrong salo Jompuijala block ni BDO Swadesh Debbarma ni thani memorandum yapharkha Tipra Motha. Manjakha Tipra Mothani Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi, Gulagati constituency ni MLA Manob Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi tei Gulagati Bidhan Sabha ni MLA Manob Debbarma ni twidulmung bai kaitham sanmungno twiwi Jompuijala Takarjala amchai kwlwi rwwi Jompuijala block ni BDO ni yaktwi hasteni hastephani thani deputation yapharkha Tipra Motha. Phainai village committee chongbarini swkang hachugo phan phunuknani bagwi abono wngkha Tipra Mothani kaisa kaham kok sep. Swkango jora khajak tongmani hai khe sangrong salo hasteni joto block ni BDO ni yaktwi hasteni hastephani thani yapharjakha deputation. A salo hasteni joto block ni logi logi Jompuijala RD block ni BDO Swadesh Debbarma ni thani bo deputation yapharkha Tipra Motha. A salo Tiprasa Accord dakti dakti implement khlainani, dakti dakti village committee election khlainani tei 125th bill amendment khlaijaknani sanmungo sangrong salo Jompuijala RD block ni BDO ni yaktwi hastephani thani deputation yapharkha Tipra Motha. Deputation yapharmani jorao manjakha 12 Takarjala Bidhan Sabha ni MLA Biswajit Koloi, 17 Gulagati Bidhan Sabha ni MLA Manob Debbarma, Tipra Mothani Block President Arjun Debbarma, District President Bablu Debbarma, TWF ni kwcham President Sindhu Kanya Jamatia no khobwi YTF, TWF tei Tipra Mothani kubun adongrok. Kele jotono hambai chini media rokno. Tini agini saklaijak chini Tipra Mothani. Tini protekta block ono chwng through BDO manoniya Mohamuhim Governor ni thani kaisa memorandum yapharna thangwi tongo. Tinta core demand. Je demand ni bisingo ek number demand tongo chini je Tiprasa Accord. Hai khe thangnai 2 tarik March o je tripartite chukti kaisa wngkha state government, kendro sorkar ebong Tipra. O kaitham miliwi kaisa je agreement wngkha je Tiprasa Accord, omno dakti dakti implement ma khainai. Dui number tongo agenda je VC election. Norok jotono sio, ei rajyo kaisa election tongo je VC election. Omo belai important chini gram, chini para rogo development wngnani hwnkhe VC election belai dorkar. Karon VC election wngyani bagwi no tini protekta ponchayat o chini je fund phaina tongmani fund phaijakya. Ta thangnai March je 2021 March o chini je village committee ni je meyad paimani yagulo tabuk 2024 almost paina nai tongkha. Tabukbo VC election khaijaknai kuno namgondo kwrwi chwng nugwi tongo. Amoni against no chwng tini jesa kaiphano VC election ma khainai, obo BDO ni through twi chwng governor ni thani memorandum submit khai tongo. Last number jeta tinta, obo wngkha je chini je 125th amendment bill je tubujakmani, omono bill no amendment khaiwi, daki bill pass khaiwi Sixth Schedule area o, omono daki taibo kaham khai unnotor khaiwi, chini je norok saimano 125th amendment bill jodi wngwi thangkha hwnkhe, chini je tabuk 28 ta tongmani obo 50 ta wngwi thang sogwinai. Chini je direct funding soho, je finance department through hoite direct funding soho khaiwi, o jagao kaisa chini o 125 amendment no chini Tiprasa rokni belai belai kheno oro chini onek kisu chini development ni kok tongo. Tamoni bagwi immediately obono ma khainai, obono twino tini chwng protekta block o thangwi through BDO ni through thangwi governor no memorandum submit khainani thangwi tongo. A salo Jompuijala mini stadium ni simi rally chengwi Jompuijala block bwskango phaiwi pairi rwjakha rally. A salni deputation pandao manjaknai lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Takarjolani simi Aswkni kokthum, Chini Khorang.